この日、資料を見てかなり気になる貨物があると言います。確認に向かうと、これですね。上海から届き、ここ成田で積み替え、ロサンゼルスへ運ぶ白いカバーの貨物。気になるのは、下の引いてる板パレット、外形がここまであるんですけど、それよりもこの貨物自体が外側に出てきちゃってるんですね。確かに上に行くほどせり出している。しかもこの貨物、別の面も傾いているんです。こんな感じに。これ以上傾いちゃうと危ないですね。この厄介な貨物、さて、どう積み込むのか。空港で働くことに憧れ、今の会社に就職。次第にこの仕事に興味を持ち、3年前、資格を取得しました。どれだけ貨物を多く運べるかっていうところで、組み方一つでより多く、1個でも10キロでも多くの貨物を積めたりするので、やりがい感じますね。出発2時間前、白長さんが考えたプランで機内への積み荷作業が。 윤석열 대통령은 어제 오후 조 바이든 미 대통령을 만나 50여 분 동안 양국 간 안보와 경제 현안을 논의했습니다. 두 정상은 북한의 전례 없는 공세적 도발에 심각한 우려를 표명하면서 빈틈없는 한미 공조와 굳건한 연합 방위 태세를 강화하기로 했습니다. 한국산 전기차를 보조금 대상에서 제외하는 인플레이션 감축법 IRA 개정과 관련해 바이든 대통령은 한국 기업들이 미국 경제에 기여하는 바가 큰 점을 고려해서 법 이행 방안이 논의돼야 한다고 말했습니다.
EQ4. Ja, mag wel, ja. Wel, was je in Drenthe, dat is ook voetbal. Nog een talent, op basis van mentaliteit dat je niet haalt. Tussen oren vind ik ook combinatie. Durante la Guerra Fría, el mundo vio nacer algunos de los prototipos más ambiciosos y extravagantes producidos por la Unión Soviética y Estados Unidos. Entre ellos se encuentran los ecranoplanos soviéticos, aeronaves gigantescas que volaban a pocos metros sobre el mar. Esa suerte de híbrido entre avión y aerodeslizador era tan extraño que confundió por completo al occidente, tanto así que se ganó el para nada intimidante apodo de monstruo del mar Caspio. Al otro lado de la cortina de hierro no comprendían ni cómo funcionaba ni cuál era su utilidad, pero sabían que era grande y peligroso, por lo que debían tener uno propio. En un éxtasis de paranoia de Guerra Fría, Estados Unidos puso en marcha un proyecto para contar con su propio ecranoplano Made in USA. La única diferencia es que esa nave portaría misiles nucleares capaces de destruir ciudades enteras. Hoy te invitamos a conocer el Parwig, el ecranoplano nuclear. And the crown jewel of his fleet, a gold-plated Boeing 747-400, truly fit for royalty. The Sultan apparently also gifted his daughter an Airbus 340 for her birthday. Talk about Dad of the Year, am I right? Sultan Bolkiah used his incredible wealth to turn his Boeing 747-400 into a proper floating palace. Not very much unlike his real Golden Palace, but we'll get to that later. He spent at least $100 million purchasing his Boeing
Boeing 747, and then another $120 million decking out the interior with all sorts of luxurious finishes. Like what he did to the master bedroom on this massive plane, for example. As you can see, there's a pretty obvious color scheme: opulent gold. Both the bedroom and its luxurious bathroom are decorated with gold and lalique crystal. And yes, that does include a golden sink. When Sultan Bolkiah isn't in his floating palace, he's chilling in his actual golden palace, Istana Nurul Ayman, which, according to the Guinness Book of World Records, is the world's largest living residence of a head of state. This massive royal dwelling is several times larger than Buckingham Palace, and it's arguably even more luxurious. The palace stands on the banks of the Brunei River, several kilometers south of Brunei's capital. It's a massive, pristine white palace with golden domes and minarets. The curved roofs of the buildings and the huge golden dome of the palace mosque attract sightseers from the nearby Persia-run Damuan Park to the banks of the Brunei River. The name of this magnificent palace is Istana Nurul Ayman, meaning Palace of the Light of Faith. It apparently took only 2 years to build. Who is Elon Musk? June 1971. Born in Pretoria, South Africa. Musk was born on June 28, 1971 in Pretoria, South Africa. He is the son of May Musk, a model and dietitian from Canada, and Errol Musk, a South African electromechanical engineer, pilot, and sailor. March 1981. Interest in computing. His parents divorced when Elon was 10. During this time, he really got into computers. At the age of 10, he developed an interest in computing with the Commodore VIC-20 and taught himself computer programming. March 1984. Sold his first video game. By the age of 12, Musk sold the code of a BASIC-based video game he created called Blastar to a magazine called PC and Office Technology for approximately $500. June 1989. Moved to Canada. At the age of 17, Elon Musk moved to Canada to attend Queen's University, avoiding mandatory service in the South African military. August 1992. University of Pennsylvania. Musk left Canada to study business and physics at the University of Pennsylvania. He graduated with an undergraduate degree in economics and stayed for a second bachelor's degree in physics. February 1995. Started Zip2. Musk and his brother Kimball started Zip2, a web software company that to build, and more than $1.5 billion was spent on its construction. The architect of the palace's exterior was Leonardo V. Loxon, and the interior was done by Kuan Chu, who also worked on the construction of Burj Al Arab in Dubai. If you're wondering how $1.5 billion was spent building this palace, just know that behind its traditional architecture lies some incredibly luxurious, ultra-modern decor. I'm talking Italian marble, granite from Shanghai, English glass, and the best Chinese silk. Gold and marble were the main themes for the palace decor. Of course, 38 different kinds of marble were used for the decoration of its interior, and there are 44 staircases made from marble. Remember when I said the palace was big? Well, allow me to elaborate. The whole palace covers 2.1 million square feet of space. It contains 1,788 rooms, which includes 257 bedrooms, 250 bathrooms, a banquet hall that can accommodate up to 5,000 guests, a mosque large enough to hold 1,500 people, and a 110-car garage. When you live in a home with 5 swimming pools, an air-conditioned stable for your 200 polo horses, a helipad, and 18 elevators, does it even get more royal? And then there are the little touches of regal luxury the Sultan likes to add to his day-to-day life. Little things like how he commissioned his very own
own private zoo. A $10 million playground that features about 30 Bengal tigers, falcons, flamingos, and some incredibly talented cockatoos. They can play basketball, ride bicycles, and imitate other animals. According to the Sultan's zookeeper, that is. Big surprise, Sultan Bolkiah likes to entertain world leaders there. There was also the time he got one of the world's most successful golfers, Jack Nicklaus, to design a golf course for him at one of his hotels. The Empire Hotel, to be exact. A 5-star resort that comprises stunning private beaches, lagoons, 5 pools.สวัสดีครับต้อนรับสู่รายงานพิเศษการประชุมสุดยอดอาเซียนหรืออาเซียนซัมมิตครั้งที่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Welcome viewers to the live telecast by the NBT World of the opening ceremony of the 34th ASEAN Summit to be held at Crystal Hall on the 3rd floor of the Athene Tower, Bangkok. Thailand has assumed the chairmanship for ASEAN under the theme Advancing Partnership for Sustainability, and Thailand is committed to ensuring ASEAN success and propelling 3 main strategies for this year 2019. And this includes being of things, or sustainability in all dimensions, to promote the grassroots economy and improve the quality of lives for the people. This is the first meeting of ASEAN leaders under the chairmanship of Thailand, and this was preceded by the meeting of the ASEAN ministers and senior officials for the final preparation prior to the summit. Besides this, there were meetings between ASEAN leaders and representatives of various sectors, such as the ASEAN Inter-Parliamentary Assembly, or AIPA, the business sector of ASEAN, and the young representatives of ASEAN. So many documents as well as results will be endorsed by the summit, and further the progress from that achieved at the level of the ASEAN ministerial meetings, such as the management of waste in the sea, the trafficking of wild animals and plants, the ASEAN Cultural Year, the opening of ASEAN Satellite Warehouse in China Province, and this is under the Disaster Emergency Logistics System for ASEAN. And Thailand will also present the ASEAN leaders with the vision statement on partnership for sustainability for the leaders' endorsement. This will reflect the common intention of ASEAN leaders in the drive for the ASEAN community, with the people at its center, leaving no one behind, and preparing for the future. So you can see here the live picture coming from the Crystal Hall at the Attorney Hotel in Bangkok, preparing for the opening ceremony.
So for the order of this morning's opening ceremony, soon the opening ceremony will commence with the ASEAN anthem performed by Sun Plu Chorus and the Sea ASEAN Consonant. The Prime Minister of Thailand, General Prayut Chan-o-cha, will deliver the opening statement, and this will be followed by the vivid ASEAN cultural performance. There will then be the video presentation on the ASEAN Center of Military Medicine and the ASEAN Satellite Warehouse in China Province under the Disaster Emergency Logistics System for ASEAN. Subsequently, the ASEAN heads of state and heads of government will proceed to the stage. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the ASEAN leaders are making their way to this main ballroom. So once again, kindly do take your seats, and a gentle reminder for you all to once again check your communication devices, your mobile phones, making sure that they have been switched on to either vibrating or silent mode. Thank you very much indeed for your kind cooperation. ผู้นำนะคะกำลังเดินทางมาถึงห้องแห่งนี้นะคะรบกวนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะนั่งประจำที่แล้วตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเครื่องมือสื่อสารมือถือได้ปรับเป็นระบบสั่นหรือว่าระบบเงียบแล้วหรือยังนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ Ladies and gentlemen, kindly rise to welcome the ASEAN leaders.
Your Majesty, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, a very warm welcome to the opening ceremony of the 34th ASEAN Summit. My name is Pachari Raksawong, and it is an honor for me to be here as your Master of Ceremonies. And of course, it is such an esteemed honor to be welcoming and to have the presence of the ASEAN leaders with us this morning. We start off the program with the playing of the ASEAN anthem. May I now request for everyone to kindly rise to observe the ASEAN anthem. Kindly be seated, and a big round of applause for the musicians from Sea ASEAN Continent, a traditional ensemble with artists from ASEAN member states who have been invited to perform at many high-profile events and have received wonderful compliments. And we also heard from the Suan Plu Chorus, the SATB Chorus from Thailand, who have also performed in many countries and have been awarded many international medals and accolades. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm so very honored indeed to have you here with us for the official opening ceremony of the 34th ASEAN Summit. Your Majesty, Your Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, I now have the honor of inviting His Excellency General Prayut Chan-o-cha, Prime Minister of the Kingdom of Thailand, on the stage to deliver the opening remarks. Ladies and gentlemen, do join me in extending him a warm welcome as he makes his way to the stage. Your Majesty, Excellencies, honored guests, I wish to welcome all of you to the Kingdom of Thailand. The birthplace of ASEAN. May I now speak in Thai? Please put your headphone. We dare to dream. We dare to dream. share. We care เรา to กล้า share. ฝัน เรายิน These ดีจะแบ่ง lyrics ปัน
จากเนื้อร้องของเพลง The ASEAN Way ที่ To Dream We Care to Share เรากล้าฝันเรายินดีจะแบ่งปันจากเนื้อร้องของเพลง The ASEAN Way ที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะสะท้อนเส้นทางตลอด5 ทศวรรษที่ผ่านมาของอาเซียนได้ดีที่สุดเรามองย้อนกลับไปเมื่อ52 ปีที่แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศ5 ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ลงนามในปฏิญญากรุงเทพที่พระราชวังสารานรมก็ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของ5 ชาติสู่ประชาคมที่เหนียวแน่นของ5 ชาติสู่ประชาคมที่เหนียวแน่นของ10 ประเทศและก็ด้วยความกล้าที่จะฝันจากรุ่นสู่ก้าวและมั่นคงมีกฎกติกาเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดอันดับ6ของโลกและมีความร่วมมือที่ครอบคลุมที่ใหญ่ที่สุดอันดับ6ของโลกและมีความร่วมมือที่ครอบคลุมทุกสาขาทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนอาเซียนทุกคนเราได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันมาโดยตลอดตั้งแต่ยุคสงครามเย็นเศรษฐกิจในเอเชียอาเซียนคือพลังสำคัญที่จับมือกับมิตรประเทศในการฟันฝ่าอุปสรรคและสามารถฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็วและสามารถฟื้นตัวทางเศรษฐกิจได้อย่างรวดเร็วและในวันที่เราพบเจอกันกับภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวคลื่นยักษ์สึนามิหรือพายุไซโคลนพวกเราชาวอาเซียนก็ไม่เคยทอดทิ้งกันมีแต่จะยื่นมือช่วยเหลือกันด้วยจิตสำนึกของการเป็นประชาคมอาเซียนประชาคมเดียวกันวันนี้ภูมิภาคของเรายังคงสงบสุขปราศจากสงครามและการสู้รบเพราะอาเซียนย้ำเตือนให้พวกเราเคารพในความแตกต่างหลากหลายและอยู่ร่วมกันอย่างสันติในวันนี้นั้นพวกเราผู้นำอาเซียนจะร่วมกันประกาศการเปิดตัวคลังเก็บสิ่งของช่วยเหลือทางไกลของอาเซียนภายใต้โครงการจัดตั้งระบบโลจิสติกส์ฉุกเฉินสำหรับใช้ในกรณีเกิดภัยพิบัติของอาเซียนเดลซ่าและการยกระดับศูนย์แพทย์ทหารอาเซียนให้เป็นองค์กรของอาเซียนในประเทศไทยอย่างเป็นทางการซึ่งก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพของอาเซียนในการบริหารจัดการผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติและในยุคนี้ที่การแข่งขันทางการค้าและการเมืองระหว่างประเทศเข้มข้นขึ้นปัญหาการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติเพิ่มสูงขึ้นเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดได้เปลี่ยนแปลงชีวิตมากขึ้นปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ทำลายระบบนิเวศให้เสื่อมโทรมหากไม่มีอาเซียนเราจะรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้อย่างไรแต่ละประเทศโดยลำพังจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายทุกอย่างได้มากน้อยเพียงใดผมนั่นเองเชื่อมั่นว่าพลังของอาเซียนที่เข้มแข็งและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพวกเราคือคำตอบที่จะช่วยพวกเราก้าวผ่านพ้นทุกความท้าทายในครั้งนี้และสามารถวางรากฐานที่มั่นคงให้กับอนุชนรุ่นหลังได้นั่นคือเหตุผลที่ไทยได้ประกาศแนวคิดหลักร่วมมือร่วมใจก้าวไกลยั่งยืนด้วยความฝันที่ให้อาเซียนเป็นประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยต่อยอดจากสิ่งดีๆที่อาเซียนได้สร้างกันมาในอดีตและมองไปสู่อนาคตเพื่อความสุขของชนรุ่นหลังที่จะเห็นภูมิภาคที่มีสันติภาพเสถียรภาพและความรุ่งเรืองต่อไปอย่างยั่งยืนประการแรกเราฝันที่จะเห็นอาเซียนก้าวไกลให้อาเซียนมองและก้าวไปสู่อนาคตด้วยกันอย่างไม่หยุดนิ่งใช้ประโยชน์จากยุค 4.0 สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันและสร้างภูมิคุ้มกันจากเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดเพื่อมุ่งไปสู่ดิจิทัลอาเซียนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประการที่ 2เราฝันที่จะเห็นอาเซียนร่วมมือร่วมใจด้วยการร่วมมือที่ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นทั้งในอาเซียนกันเองและกับภาคีนอกภูมิภาค
พื่อจะส่งเสริมให้อาเซียนเป็นแกนกลางของภูมิภาคและเพิ่มบทบาทของอาเซียนในการแก้ไขปัญหาระดับภูมิภาคและระดับโลกรวมไปถึงส่งเสริมความเชื่อมโยงในทุกมิติตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลกฎระเบียบและความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนเพื่อจะก้าวไปสู่อาเซียนที่ไร้รอยต่อและเชื่อมโยงกับประชาคมโลกโดยผ่านยุทธศาสตร์เชื่อมความเชื่อมโยงของทุกฝ่ายและประการสุดท้ายเราต่างฝันที่จะเห็นอาเซียนมีความยั่งยืนคือความยั่งยืนในทุกมิติตั้งแต่ด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมไปจนถึงความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งนับจากนี้ความยั่งยืนในทุกมิติหรือ SOT คือแนวทางใหม่ที่อาเซียนต้องคำนึงในทุกการตัดสินใจและจะอยู่ใน DNA ของอาเซียนที่จะถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นหน้าเนื่องจากประชาคมอาเซียนที่ยั่งยืนจะสร้างมูลค่าเพิ่มทางยุทธศาสตร์ให้กับอาเซียนในระยะยาวเพื่อเป็นเกราะให้กับประชาชนของเราต่อความเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคของโลกใต้ฝ่าลงที่พระบาทและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายในฐานะประธานอาเซียนในปีนี้ไทยจะสานต่อข้อริเริ่มของประธานอาเซียนในปีที่ผ่านๆมาและขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุความฝันที่เราวางไว้ร่วมกันและให้ประชาชนของอาเซียนทั้งรุ่นนี้รุ่นหน้าสามารถที่จะรับมือกับความท้าทายและได้ประโยชน์จากอาเซียนใน3มิติที่สำคัญดังนี้ 1. มั่นคงขึ้นพวกเราจะสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วได้ดีขึ้นเช่นมิติความมั่นคงทางไซเบอร์พวกเราจะได้รับประโยชน์จากการจัดตั้งศูนย์ความร่วมมืออาเซียนญี่ปุ่นเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ที่ไทยซึ่งจะเพิ่มขีดความสามารถของภูมิภาคให้รับมือกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ในมิติอาชญากรรมข้ามชาติที่มีอัตราสูงขึ้นโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนอาเซียนจะส่งเสริมการบริหารจัดการชายแดนเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากอาชญากรรมข้ามชาติและอำนวยความสะดวกให้การค้าการลงทุนและการเดินทางสัญจรข้ามพรมแดนของพวกเรามีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและท้ายที่สุดก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่จะรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้นพวกเราจะได้รับความมั่นใจได้ว่าในกรณีที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติคลังเก็บสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติทางธรรมชาติในอาเซียนที่จังหวัดชัยนาทจะพร้อมสนับสนุนสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทุกที่และทุกเมื่อได้อย่างทันท่วงที 2. มั่งคั่งขึ้นจากกระแสต่อต้านระบบการค้าพหุภาคีเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าอาเซียนเราจะต้องจับมือกันให้แน่นขึ้นและผลักดันให้การเจรจาจัดทำความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรืออาเซปให้แล้วเสร็จให้ได้ภายในปีนี้ซึ่งก็จะทำให้อาเซปกลายเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกและช่วยรองรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากความตึงเครียดทางการค้าระหว่างคู่ค้าที่สำคัญของอาเซียนในอนาคตอีกความมั่งคั่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของอาเซียนซึ่งคาดว่าจะช่วยเพิ่ม GDP ของอาเซียนอีก100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปีคศ 2025 โดยการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมในยุค 4IR และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้แก่ MSME แรงงานมีทักษะผู้ประกอบการวิชาชีพและภาคการเกษตรโดยเฉพาะการสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดห่วงโซ่อุปทานของสินค้าเกษตรเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและช่องว่างของการพัฒนารวมทั้งการใช้ประโยชน์จาก EEC และการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ความเชื่อมโยงต่างๆทั้งใน ASEC ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและอินโดแปซิฟิกและ 3. ยั่งยืนขึ้นอาเซียนจะขับเคลื่อนวาระการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยมีศูนย์อาเซียนเพื่อการศึกษาและการหารือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืนที่จะจัดตั้งขึ้นในไทยเป็นกลไกสำคัญในมิติความมั่นคงของมนุษย์อาเซียนจะพัฒนาศักยภาพของประชาชนทุกเพศทุกวัยและพัฒนาทักษะให้ผู้สูงวัยอาเซียนโดยการฝึกฝนและพัฒนาทักษะให้ผู้สูงวัยอาเซียนได้ผ่านการดำเนินงานของศูนย์อาเซียนเพื่อผู้สูงวัยอย่างมีศักยภาพและมีนวัตกรรมที่จะจัดตั้งขึ้นในไทยในมิติความยั่งยืนของความสัมพันธ์ระดับประชาชนพวกเราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้อัตลักษณ์และวัฒนธรรมซึ่งกันและกันจากการประกาศรับรองปีแห่งวัฒนธรรมอาเซียน 2562 รวมทั้ง
การใช้ประโยชน์จากศูนย์วัฒนธรรมอาเซียนในมิติสิ่งแวดล้อมอาเซียนได้จัดทำกรอบปฏิบัติงานด้านขยะทะเลฉบับแรกและจะส่งเสริมการประมงที่ยั่งยืนเพื่อให้พื้นที่ทางทะเลของเรามีความยั่งยืนท้ายที่สุดมิติของการพัฒนาเมืองที่ยั่งยืนด้วยเครือข่ายเมืองอัจฉริยะซึ่งจะเป็นต้นแบบของการพัฒนาเมืองสมัยใหม่ที่พัฒนาทั้งด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีควบคู่กับการขจัดความเหลื่อมล้ำและเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนเพื่อประโยชน์ของพวกเราประชาชนชาวอาเซียนในระยะยาวใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายวันนี้ถึงเวลาของคนรุ่นนี้ที่จะร่วมกันขับเคลื่อนความฝันของพวกเราสู่การลงมือกระทำเพื่อสานต่อเจตนารมณ์ของผู้ก่อตั้งอาเซียนเมื่อกว่า5 ทศวรรษที่แล้วที่จะสร้างภูมิภาคแห่งสันติสุขและความก้าวหน้าให้กับประชาชนอาเซียนทุกคนตลอดจนการวางรากฐานที่มั่นคงแข็งแรงให้กับคนรุ่นหน้าในอีกครึ่งศตวรรษหลังจากนี้ประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกประเทศสมาชิกทั้งจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมและที่สำคัญที่สุดเจ้าของประชาคมอาเซียนก็คือประชาชนทุกคนทุกช่วงวัยผมขอใช้โอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านในห้องนี้และพวกเราชาวอาเซียนทุกคนได้ปลุก DNA ความเป็นอาเซียนในตัวและร่วมแรงร่วมใจจับมือกันให้เข้มแข็งและก้าวไปข้างหน้าเพื่อวางรากฐานให้ประชาคมอาเซียนมุ่งไปสู่การเป็นประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและมองไปสู่อนาคตโดยคำนึงถึงความยั่งยืนในทุกมิติโดยแท้จริงผมขอยินดีต้อนรับนะครับการเข้ามาร่วมประชุมในประเทศไทยอีกครั้งนะครับขอขอบคุณครับ Thank you very much Thank you very much indeed, Your Excellency. Delivering the opening remarks by His Excellency the Prime Minister of the Kingdom of Thailand. Now, he has stated that it is time for our generation to awaken our ASEAN DNA, to join hands and hearts to drive forward our Dare to Dream vision towards a people-centered community that leaves no one behind. Now, Your Majesty, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, one of the most exciting characteristics of ASEAN is, of course, its wide diversity, particularly in our cultures. We all have both our own unique as well as a long-standing shared culture. Today, I have the honor of presenting to you a cultural performance displaying the rich and diverse cultures of the region through the Nang Yai, or Grand Shadow Play, and the puppet show from 10 ASEAN member states. Now, the performance will portray the beauty of Ramavatar, a shared cultural heritage of ASEAN, in an animated version. Now, there will be a very beautiful poem recited towards the end of the performance, and that will be presented in Thai. We have provided you with headsets for real-time interpretation for your viewing pleasure. Distinguished guests, ladies and gentlemen, enjoy the opening performance, Vivid ASEAN.
ในโลกแห่งเสรีเศรษฐกิจค้าขายมั่งมีหนึ่งเดียวไมตรีมุ่งสู่เป้าหมายร่วมกันอาเซียนร่วมมืออาเซียนร่วมใจอาเซียนก้าวไกลอาเซียนยั่งยืนLadies and gentlemen, do extend the dancers and performers of Vivid ASEAN a big round of applause. A wonderful performance portraying the rich and diverse cultures of ASEAN. There you have it. What a wonderful performance indeed. Thank you all very much to the dancers and performers, Vivid ASEAN. And now, ladies and gentlemen, under Thailand's ASEAN chairmanship theme, 7 ASEAN centers will be developed and it will be established here in Thailand as the key priority deliverables. Today, it is my honor to request your welcoming of the ASEAN Center of Military Medicine, or ACMM, to be included as a subsidiary body under the ASEAN Defense Ministers meeting. You will also be witnessing the launch of the satellite warehouse in Chainat province under the Disaster Emergency Logistics System for ASEAN, or DELSA. If I may direct your attention to the big screen, let's take a look at this video. Speaking at a bilateral meeting with Prime Minister Hun Sen at the Soka Hotel in Phnom Penh during the ASEAN Summit, President Joe Biden told Prime Minister Hun Sen that the ASEAN community is very important to the United States, especially to his own administration, and the United States supports ASEAN unity and friendship. The president praised Cambodia and the ASEAN chair for the effort to resolve the Myanmar conflict and return the country to its original state. In response, the Prime Minister thanked President Biden for attending the summit in Phnom Penh, which underscores the United States' commitment to ASEAN. He also informed President Biden about Cambodia's cooperation with Japan to help Ukraine with demining and in combating the use of nuclear weapons. Prime Minister Hun Sen also thanked U.S. President Joe Biden on a tour to strengthen ties in the Asia-Pacific. In Phnom Penh, he met Cambodian Prime Minister Hun Sen, host of this year's ASEAN, and other regional leaders at the summit. The message he carried was clear, that the United States is committed to its strong ties in the region. Today, we take another critical step, beginning a new era in our cooperation with the launch of the U.S.
ASEAN Comprehensive Strategic Partnership. Together, we will tackle the biggest issues of our time, from climate to health security, defend against the significant threats of rule-based order, and to threats to the rule of law. Elsewhere in the capital, Chinese Premier Li Keqiang was meeting Cambodia's king. The strained relationship between China and the US in recent years has left many Southeast Asian nations torn between choosing Chinese investment or US security guarantees. The meeting next week between Xi Jinping and Joe Biden will be watched closely here. And closer to home, the issue of Myanmar raised once again. The US midterms are done and dusted, except the vote is still being counted. Indeed, in states like Nevada and Arizona, the glacial pace of the count and widespread issues with tabulators and printers has again shaken trust in the electoral process, and rightly so. There's a right way of doing things, like Florida and Texas, and there's the way Arizona goes about it. Arizona had 1 in 5 voting centres in Maricopa County, its biggest county, impacted by malfunctioning machines. Chaotic third world stuff there. No wonder election integrity is a big issue in America. Florida, with a population of around 22 million, managed to count 98% of votes by election night. And this in a state recovering from a hurricane and preparing for another. Arizona, with around 7 million people, is still counting. Good afternoon. Well, we had an election yesterday. And it was a good day, I think, for democracy. And I think it was a good day for America. Excuse me, I'm a little hoarse. Our democracy has been tested in recent years, but with their votes, the American people have spoken and proven once again that democracy is who we are. The states across the country saw a record voter turnout, and the heart and soul of our democracy, the voters, the poll workers, the election officials, they did their job and they fulfilled their duty, and apparently without much interference at all, without any interference, it looks like. And that's a testament, I think, to the American people. While we don't know all the results yet, at least I don't know them all yet, here's what we do know. While the press and the pundits are predicting a giant red wave, it didn't happen. And I know you were somewhat miffed by my obsessive optimism, but I felt good during the whole process. I thought we were going to do fine. While any seat lost is painful, some good
sparrow.
我已拒制敌，暗探前沿，抢滩上路，完毕。对方前进。无人侦察机前出敌机侦察，无人车前出。我们将无人体系作战力量融入到整个作战行动中，有效增强了有人作战力量借助无人体系对战场的态势感知、指挥控制和目标打击等方面的能力。我已拒制敌，暗探前沿，抢滩上路，完毕。对方前进。无人侦察机前出敌机侦察，无人车前出。我们将无人体系作战力量融入到整个作战行动中，
有效增强了有人作战力量，借助无人体系对战场的态势感知、指挥控制和目标打击等方面的能力。我已击制敌，暗探前沿，巧探上路，完毕。对方前进。无人侦察机迁出敌机侦察，无人车迁出。双手注意，正前方公路内野伞兵见面。队长，这边。此次演练，我们将无人体系作战力量融入到整个作战行动中，有效增强了有人作战力量，借助无人体系对战场的态势感知、指挥控制和目标打击等方面的能力。我已击制敌，暗探前沿，巧探上路，完毕。对方前进。无人侦察机迁出敌机侦察，无人车迁出。
练，我们将无人体系作战力量融入到整个作战行动中，有效增强了有人作战力量借助无人体系对战场的态势感知、指挥控制和目标打击等方面的能力。我已拒制敌，暗探驰援，抢滩上路，完毕。右边前进。无人侦察机前出敌近侦察，无人车前出。注意，正前方公路内野伞兵见面。队长，这边。此次演练，我们将无人体系作战力量融入到整个作战行动中，有效增强。